Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон университеты та журналистикӕйы факультеты ногӕй байгом ирон хайад. 10 азы дӕргъы хъыгагӕн нӕ куыста. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны ӕхсӕз студенты. Сӕ дӕсныйад у хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ алкӕддӕр. Ирон ӕвзагыл фыссын та ныры дуджы бирӕ рӕтты бахъӕуы. Цӕмӕн, уый базондзыстут нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгӕй. Эфир амонын ӕмӕ хабӕрттӕ фыссын, уыимӕ иронау. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультетмӕ райстой ӕхсӕз адӕймаджы. Уыцы студенттӕ хӕст уыдзысты, фидӕны сӕ цы профессионалон дӕсныйад бахъӕудзӕн, ууыл. Бони зӕгъун, ке хъӕбӕр хуарз гъуддаги ке Битаров хуардзийнадӕ бакодта ӕма мах бон нур ӕй ахур ку фӕууӕн, уӕд нин ратдзӕнцӕ направление, то есть рекомендацитӕ ма ин куст обеспеченный уодзӕнӕй. Ма хъӕбӕр благодарен Битаровӕн дӕр, удта нӕ администрацийӕн дӕр, ке нӕ бон суодзӕнӕй осуществить кӕнун нӕ мечтатӕ. Студенттӕ иууылдӕр журналистикӕйы факультетмӕ нӕ цыдысты. Чызджытӕй иу куыд загъта, афтӕмӕй фыццаг йӕ ных разамынды факультетмӕ сарӕзта. Фӕлӕ йӕ куы базыдта, ӕмӕ йын фидӕны ирон ӕвзагимӕ кусыны фадат уыдзӕн, уӕд йӕ хъуыды цӕхгӕр фӕивта, фӕсмон ыл нӕ кӕны. Мӕ гӕххӕттӕ куы лӕвӕрдтон университетмӕ, уӕд хъавыдтӕн ӕндӕр факультетмӕ цӕуын. Фӕлӕ куы базыдтон, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг кӕй нӕ размӕ кӕй бакодта ахӕм фадӕттӕ, уӕд ӕнӕхъуыдыгӕнгӕйӕ мӕ гӕххӕттӕ радтон журналистикӕйы факультетмӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ныр ис гыццыл журналисттӕ, кӕцытӕ кусынц дыууӕ ӕвзагыл дӕр. Ирон журналистикӕйы хайад федта зын замантӕ дӕр. Бюджетон бынӕттӕ кӕй фӕкъаддӕр кодтой, уый тыххӕй ӕхгӕд ӕрцыд. Цалдӕр азы ирон ӕвзагыл дзурӕг ӕмӕ фыссӕг журналистты нӕ цӕттӕ кодтой. Уыцы хъӕппӕрис разынд факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕмӕ. Университеты ректор Огъуаты Алан ӕмӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фӕдыл министр Цуциты Асланимӕ бахатыд республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Битарты Вячеслав хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд ӕмӕ бауынаффӕ кодта, цӕмӕй фондз бюджетон бынаты радих кӕной. Абитуриентты ӕрбахуыдтой ӕппӕт районтӕй дӕр. Ирон ӕвзаг дзӕбӕх чи зоны, ахӕм специалисттӕ ныртӕккӕ тынг хъӕугӕ сты. Ацы аз фыццаг хатт мӕнӕ фондз адӕймаджы райстам университетмӕ ӕмӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уыцы фондз адӕймаджы дзӕбӕх сахуыр кӕной ирон журналистикӕйы хайады. Кӕддӕр ахӕм хицӕн хайад уыди журналистикӕйы факультеты. Хъыгагӕн, ахӕм уавӕртӕ университетӕн нал баззади абонмӕ, ӕмӕ уыцы фондз адӕймаджы сахуыр кӕндзысты дзӕбӕх ӕмӕ дарддӕр иронау сӕ журналистикон куыст кӕндзысты. Факультеты деканы ныхӕстӕм гӕсгӕ студентты ахуыр кӕнынӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Уӕдӕ сӕ чи бацӕттӕ кӕна, ахӕм ахуыргӕнджытӕй дӕр цух не ййафынц. Мы уыцы фарста мах сӕвӕрдтам нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы размӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах зыдтам ӕмӕ йӕ цӕст тынг лӕмбынӕг бадардзӕни мӕнӕ ацы фарстамӕ ӕмӕ уыцы уынаффӕ рахаста, цӕмӕй фондз адӕймаджы республикӕйы бюджетӕй фидой ӕмӕ мах ахуыр кӕнӕм уыдоны, кӕцытӕ райсом рацӕудзысты ӕмӕ кусдзысты Рӕстдзинады, кусдзысты нӕ районы газетты, нӕ телеуынӕдты. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ тынг вазыгджын хъуыддаг у. Ацы программӕ цас пайдайаг у, уый фидӕны рабӕрӕг уыдзӕн. Цыппар азы фӕстӕ фыццаг специалисттӕ уыдзысты цӕттӕ. Хъулаты Юрий, Плиты Хетӕг, Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.